Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua yang sudi singgah di channel saya ini. Jadi bagi yang pertama kali singgah di sini, perkenalkan diri, saya Cikgu Zulkifli, seorang guru geografi dan sejarah. Jadi saya wujudkan channel YouTube ini untuk berkongsi tentang silibus SSM Geografi dan Sejarah. Jadi sekarang saya sedang usahakan untuk siapkan geografi tingkatan 1. Jadi diharap channel ini bermanfaat kepada anda semua, sama ada pelajar ataupun juga guru-guru yang sudi menonton video saya ini. Jadi dalam video kali ini saya akan sambung daripada bab 5.3, yaitu benua, lautan dan juga selat. Jadi kita pergi bab subtopik terakhir dalam bab 5 ini, yaitu kesan pergerakan kerak bumi. Apa yang dimaksudkan dengan pergerakan kerak bumi? Jadi adakah kerak bumi ini, tempat yang kita tinggal ini, bergerak? Jawapannya yes. Kerak bumi kita ini sentiasa bergerak. Kenapa? Kerana kerak bumi kita ini berada di atas mantel. Seperti yang kita belajar di silibus yang sebelum ni, tajuk sebelum ni, iaitu lapisan bumi, struktur bumi. Kita ada 3 lapisan kan, kerak bumi, mantel dan juga teras. Jadi kita tinggal di kerak bumi dan mantel itu di bawah kita. Jadi mantel itu sifatnya bersepara, pepejal dan cecair. Jadi sebenarnya kerak bumi ini terapung di atas lautan mantel. Jadi sebab itulah kerak bumi ini sebenarnya bergerak. Itu dia punya penjelasan. Jadi kita rujuk kepada buku teks kita. Kita lihat apa yang dijelaskan. Permukaan bumi terdiri daripada lapisan kerak bumi yang dikenali sebagai plate. Plate tersebut terbahagi kepada 2, yaitu plate daratan dan juga lautan. Lapisan plate bumi berada di atas lapisan mantel. Pengaruh arus perolakan di lapisan mantel menyebabkan plate bumi bergerak. Jadi kita punya plate ni ada 2 jenis lah, 2 kategori. Satu yang di lautan, dasar laut, dan satu lagi di daratan, tempat kita tinggal ini. Jadi bila plate ini bergerak, jadi dia akan menyebabkan permukaan kerak bumi ini mengalami pelbagai kesan. Ada yang berubah bentuk, dari secara fizikal yang kita boleh lihat. Jadi itu adalah sebenarnya jawapan ringkas kenapa bumi kita ini ada yang rata, ada gunung, ada lembah kan. Jadi kita akan, semua itu adalah kesan daripada pergerakan plate bumi. Guys. Pergerakan plate bumi ini melibatkan 2 jenis pergerakan utama, itu clash, apabila kerak bumi berlanggar, ada juga diversion, pencapahan, dia terpisah. Jadi dua jenis pergerakan ini menyebabkan bentuk muka bumi kita ini mengalami pelbagai jenis, membentuk pelbagai jenis bentuk muka bumi. Jadi antara yang pertama, kesan pertama pergerakan kerak bumi ini yaitu hanyutan benua. Apakah yang dimaksudkan dengan hanyutan benua? Sebelumnya kita sudah belajar, benua bermaksud kawasan daratan yang luas. Daratan yang luas. Jadi macam mana daratan ini boleh hanyut? Jadi kalau dia boleh hanyut, maksudnya dia sedang terapung. Jadi kita rujuk kepada buku teks kita. Apa maksud hanyutan benua? Apa dia punya explanation? Hanyutan benua, pencapahan atau pemisahan plate menyebabkan berlakunya perubahan kedudukan benua. Walaupun proses pemisahan plate terjadi dengan sangat perlahan, ahli sains membuktikan kemungkinan kedudukan benua pada masa sekarang adalah kesan daripada hanyutan benua. Jadi saintis percaya bahawa daratan yang kita duduk ni dulu bergerak, sebenarnya sedang bergerak. Ambil masa ratusan juta tahun, ratus juta tahun lah, bukannya beberapa tahun, ratusan juta tahun. Jadi dan mereka percaya bahawa daratan yang kita tinggal sekarang ni dulu pernah bersatu, pernah bergabung jadi sebuah satu daratan yang luas. Akhirnya hanyut, berpecah dan akhirnya membentuk benua-benua yang lain. Kita sudah belajar kan, ada 7 benua. Jadi mereka yakin berdasarkan bukti-bukti yang mereka jumpa, kajian saintifik yang mereka jalankan, mereka buat satu teori bahawa seluruh daratan yang ada di muka bumi ini dulu adalah satu, berpecah dan hanyut, membentuk 7 benua yang lain. Itu maksud hanyutan benua. Continental drift in English.
ya. Oke, kesan kedua pergerakan kerak bumi yaitu pembentukan gunung lipat. Apa maksud gunung lipat? Adakah gunung itu terlipat? Pembentukan gunung lipat ini berlaku apabila berlaku mampatan. Mampatan pada kerak bumi. Kerak bumi ini termampat rata dan akhirnya menyebabkan berlaku pembentukan gunung dan banjaran. Yang naik jadi gunung, yang turun jadi lembah. Ambil contoh lah, kita ambil contoh nih buku teks nih. Kita ambil contoh buku teks nih kan. Bila dia berlaku mampatan, terapat kan, daya dari kiri dan kanan, jadi menyebabkan apa berlaku? Naik kan, dia naik. Jadi yang naik itulah yang jadi gunung dan banjaran, yang turun itu di bawah jadi lembah. Itu dia punya simple explanation lah untuk pembentukan gunung lipat nih. Jadi gunung itu sebenarnya dia terlipat. Ada banyak jenis lipatan. Tapi untuk setakat ini form 1 kamu perlu tahu yang naik jadi gunung, yang di bawah jadi lembah. Jadi tolakan ataupun himpitan pada kerak bumi ini datang dari arah bertentangan, menyebabkan kerak bumi ini termampat, bentuklah gunung lipat. Sama lah macam tadi itu buku kita kasih mampat, memang dia akan terlipat. Itu explanationnya. Kesan yang ketiga yaitu pembentukan gunung bongkah. Gunung tahu bongkah kan? Cube tu kan, tidak semestinya lah di segi 4 begitu kan, simetri. Jadi gunung bongkah ini berlaku akibat pergerakan kerak bumi yang disebut gelinciran atau sesaran. Dua plate tektonik, satu tergelincir ataupun tersesar. Jadi menyebabkan berlaku gunung bongkah. Yang naik tu yang jadi gunung lah. Yang bongkah, yang jatuh tu dia jadi lembah. Jadi kawasan rata. Jadi seterusnya proses gelinciran biasanya berlaku di sempadan plate bumi, di daratan atau di lautan akibat pengaruh daya tegangan atau mampatan. Jadi kita ambil contoh simple macam ni kan. Ini dua plate tektonik bumi. Satu terjatuh. Satu naik. Ini jadi gunung, ini pula jadi lembah ataupun kawasan tanah pamah. Jadi proses ini berlaku agak jarang sekali, tapi bila dia berlaku kesannya sangat besar kepada bentuk muka bumi itu. Jadi senang untuk tunjukkan dia proses satu tergelincir, terjatuh. Ini biasa berlaku di sempadan plate tektonik bumi antara dua plate tektonik. Dia pecah di situ. Jadi kalau plate tektonik yang satu ya dia berlaku mampatan yang tadi saya cerita. Berlaku mampatan dia akan naik. Kalau yang bongkah ni pula sama ada dia berlaku gelinciran, geseran ni, ataupun dia tertarik, dia bergerak ke arah yang berbeza. Sebenarnya dia satu. Bila dia ni bergerak berpisah, satu mungkin akan ternaik, satu akan jatuh. Jadi itu maksud gunung bongkah. Kesan seterusnya ialah gempa bumi ataupun in English earthquake. Gempa bumi ni berlaku di kawasan di negara-negara yang kebetulan berada di kawasan pertemuan antara plate tektonik. Contohnya macam Indonesia, Filipina, Jepun, Chile. Jadi itu kawasan-kawasan yang sering dilanda gempa bumi. Contohnya Jepun lah. Jepun lah yang kesian, selalu kena gempa bumi dan tsunami. Jadi gempa bumi ini berlaku apabila wujudnya daya tekanan akibat pertembungan dan himpitan antara plate. Proses tersebut akan menghasilkan gagaran di kawasan sempadan plate. Jadi kejadian gempa bumi ini di dasar laut berpotensi mengakibatkan tsunami. Maksudnya antara dua plate kan berlanggar. Ni plate kiri, plate kanan, melanggar pun gempa bumi, bergeser pun gempa bumi. Terpisah pun berlaku gempa bumi. Dan bila berlaku di dasar lautan, apa yang berlaku? Jadilah tsunami. Jadi itu kesan pergerakan plate tektonik. Jadi syukur kita di Malaysia ni, negara kita ni tidak berada di sempadan antara plate. Jadi kita tidak mengalami gempa bumi yang besar lah. Ada juga gempa bumi, cuma kita dapat yang sipi-sipi saja, yang kecil saja. Jaranglah kita dapat gempa bumi yang berpusat di tempat kita ni. Paling kuat pun berlaku di area Ranau, di Gunung Kinabalu. Itu lah yang last, yang paling kuat tu. Tapi tidaklah sampai bilang orang merosakkan seluruh. Adalah juga yang rosak
kita punya harta benda, ada juga kehilangan nyawa, tapi tidaklah seteruk yang berlaku di Jepang. Nanti Anda boleh tengok tuh nanti Jepang macam mana orang punya gempa bumi yang sangat kuat, dan juga di Palu, Indonesia. Anda boleh tengok di YouTube, banyak tuh, sangat mengerikan sebenarnya. Jadi kita pergi kepada kesan yang seterusnya, yaitu volcano. Kesan pergerakan bumi yang terakhir yaitu pembentukan gunung berapi ataupun bahasa Inggrisnya volcano. Volcano ini terbentuk apabila gunung berlakunya pertembungan dua plate yang mewujudkan zon benam. Zon benam maksudnya ialah dua plate bertembung, satu ke bawah, satu ke atas. Jadi salah satu plate akan terjunam ke bawah, seterusnya bertemu dengan lapisan mantel. Proses tersebut akan membentuk magma dan lava. Jadi plate bumi yang terjatuh ke bawah tu akan bertembung dengan magma. Jadi menyebabkan apa? Magma itu ada ruang untuk naik ke atas. Jadi bila magma itu naik ke atas, mantel itu naik ke atas, jadi maka terbentuklah gunung berapi. Jadi rekahan pada kerak bumi itu yang bocor itu menyebabkan magma dari mantel ni naik ke atas membentuk gunung berapi. Jadi magma itu bila dia di bawah, digelar sebagai magma. Tapi bila dia sudah keluar ke atas permukaan bumi, dia menjadi lava. Jadi lava tu yang keluar itu, bila dia kan panas, bila dia jadi sejuk, dia jadi keras. Bila dia jadi keras, dia membentuk satu gunung. Jadi lava yang mengalir perlahan, dia akan membentuk gunung perlahan-lahan. Jadi makin lama dia naik tinggi, dia mengeras, jadi dia membentuk muka bumi yang baru, yaitu gunung. Jadi lava yang mengalir cepat, lajulah dia turun ke bawah. Jadi biasanya kawasan yang ada gunung berapi dia subur. Sebab dia daripada lava kan yang sudah mengeras menjadi tanah, jadi subur, memang sangat subur. Itu sebab itulah dinamakan sebagai tanah lava base. Itu nanti kita akan belajar di bab yang akan datang, jenis-jenis tanah. Anda boleh lihat ada beberapa contoh gambar gunung berapi yang terdapat di seluruh dunia. Ada gunung berapi yang aktif, ada gunung berapi yang tidak aktif. Yang aktif ni yang maksudnya boleh meletus bila-bila masa. Yang tidak aktif ni yang lama sudah tidak meletus. Gunung yang sudah berjuta tahun sudah tidak meletus. Tapi sedang diperhatikan juga lah oleh Jabatan Meteorologi Negara. Jadi apa kesan-kesan bila berlaku letusan gunung berapi? Itu saya tidak mau huraikan di sini. Nanti kita akan bincang di tajuk yang akan datang. Apa kesan-kesannya tsunami, kesan gunung berapi itu semua. Tapi untuk tajuk ini cukup kamu tahu. Kesan pergerakan bumi menyebabkan wujudnya kesan pergerakan kerak bumi menyebabkan wujudnya gunung berapi. Jadi Anda boleh dapatkan info lebih banyak pasal hanyutan benua, gunung lipat ni, fall mountain in English, volcano, gunung berapi. Jadi Anda boleh dapatkan di YouTube, di channel-channel yang lain. Anda search saja di YouTube, ada terdapat banyak video dan gambar berkenaan dengan ini. Terutamanya kalau ada lawat National Geographic Channel, semua ada dalam situ. Dia punya tajuk Volcano 101. Lengkap detail terangkan tentang kesan pergerakan kerak bumi ini. Jadi rasanya sampai sini saja. Semoga ada manfaatnya untuk Anda semua. Kita jumpa di video yang akan datang. Guys.